Nyob zoo, hnub no ces kuj rov qab los khoom noj dua na. Ntawm no ces kuj yog cov qe qav os, hnub no ces kuj los ua nab vas rau peb noj na. Kuj yuav muab cov qe qav no yau dej ces kuj yuav muab coj mus tsau dej cia na. Ces kuv kuj yuav muab tsau dej li ib lwm na. Thaum muab tsau tag lawm ces kuj yuav muab dej yoj hliv rau ces muab tsau li ib pliag na kom cov qe qav no su su ces mam li npaj coj los ua lawm xwb na. Tam sim no ces cov qe qav twb su su na, ces kuv kuj yuav siv peb nplaum li ob diav na coj los xyaw ces kuj muab do kom sib thawm zoo no na. Ces kuj yuav npaj coj los puab lawm xwb os. Koj yuav puab zoo cas los nyob ntawm yus nyiam na. Tam sim no ces kuv cov noob peb kuj yuav los sib pab puab lawm xwb na, puab kom tag nrho cov no. Thaum kuv puab ces kuj puab yooj yooj yim no xwb na. Ces kuj yuav teeb dej kom npau npau ces yuav npaj coj mus hau lawm xwb na. Tam sim no ces dej kuj npau npau thiab na, ces kuv kuj yuav muab daws coj mus hau. Kuv kuj yuav hau, kuv kuj yuav saib thaum twg yog tias cov peeb thiab cov qe qav no nws ntsuab ntsuab tuaj lawm ces yog nws siav lawm na. Ho thaum yog nws tsis tau siav ces nws kuj yuav muaj qhov dawb dawb no na. Thaum twg yog tias nws ntsuab ntsuab xaiv xaiv tuaj lawm ces yog nws siav lawm na. Tam sim no ces kuj hau tau ib pliag lawm na, kuj zoo no lawm. Kuj yuav siav na. Thaum twg yog tias koj hau tau yog nws yuav siav ces nws kuj yuav ntsuab xaiv xaiv no tuaj na. Kuj yuav muab hau li ib pliag ntxiv ces yuav daus los xwb na. Tam sim no ces kuj siav na, yuav muab daus coj los tsau dej no na. Kuj yuav muab daus kom tag coj mus tsau dej os. Tam sim no ces kuv kuj yuav los hau cov kua kab thib no na. Kuj siv kua kab thib thiab ib qho dej na. Yog nej tsis nyiam dej xyaw los kuj siv kiag kua kab thib los yeej tau na. Kuj yuav tsa ib qho pem thaj thiab ib qho ntsev na. Cov no ces kuj ntsev os, kuj yuav muab nws do kom sib tham na. Kuj yuav do kom cov pem thaj thiab cov ntsev no yaj kom tag na. Ces tos kom nws npau ces kuj yuav muab fais tua los xwb na. Thaum koj hau tau cov pem thaj no yaj tag na, ces kuj yuav muab cov qe qaum coj los hau rau los yeej tau na. Ho yog koj tsis xav muab coj los hau los koj cia li muab daus coj mus xyaw ces noj los yeej tau thiab na. Tam sim no ces kuv tus noob kuj tias kom muab coj mus hau no na, ces kuv kuj yuav rov qab muab npo coj mus hau xyaw cov kua kab thib dua. Kuj yuav muab npo kom tag coj los hau xyaw cov kua kab thib tom no na. Tam sim no ces kuj zoo no na, ntxim qab kawg li os. Zoo no ces tau lawm na, kuj yuav muab fais tua ces kuj yuav npaj daus coj mus rau peb noj lawm xwb os. Tam sim no ces yuav daus los rau peb noj lawm xwb na. Thaum nws siav ces nws kuj yuav ntsuab ntsuab no na, ntxim qab no los. Ntxim qab thiab yeej qab kawg na. Ho yog koj xav muab lwm yam coj los xyaw los yeej tau thiab na, yeej noj los yeej qab thiab na. Ntawm no ces kuj yog maj mib na, cov maj mib no kuj siav siav los kuv kuj yuav muab txhoov tej daim luaj li no coj los xyaw noj thiab na.